السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أشاروكي إيه؟ كيف سيدنا؟ مش عارفة إيه ده؟ Sembilan satu, Ustaz. 291. Ya. Ayat 87 surah Al-Isra. Isra. Surah Al-Isra. إن شاء الله أكتم له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحمن الرحيم، الرحيم، مالك يوم يوم الدين، الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط صراط الذين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا، والحمد لله رب العالمين. Saya silap bagi link tu dekat grup yang tu kan. Saya pun berperasan grup Grup Gulam. yang lama punya kan. Itu yang okey, okay, sebab Kak Elin share balik. Orangnya sama kan, saya tak ada yang Oh, sama je. Cuma yang kat sana tu ada beberapa lagi lah. InsyaAllah kita mula. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. إلا رحمة من ربك. إلا رحمة من ربك. إن فضله. إن فضله. كان عليك كبيرا. كان عليك كبيرا. كل إن اجتمعت. كل إن اجتمعت. الإنس والجن الإنس والجن على أن يأتوا على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. بمثل هذا القرآن. لا يأتون
لا يقتنا بمثلي ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار قيل لها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من
zukhruf. Autarqa. Autarqa. Bissama. Bissama. Walan nu'min. Walan nu'min. Li ruqiyika hatta. Li ruqiyika hatta. Tunazzila alayna. Tunazzila alayna. Kitaban naqra'uh. Kitaban naqra'uh. Qul subhana rabbi. Qul subhana rabbi. Hal kuntu illa. Hal kuntu illa. Basharar rasula. Basharar rasula. Wa ma mana'an nas. Wa ma mana'an nas. An yu'minu. Ayyuminu. Idh jaa'ahumul huda. Idh jaa'ahumul huda. Illa an qalu. Illa an qalu. Aba'atha Allahu bashara. Aba'atha Allahu bashara. Bashara rasula. بشر الرسول قل لو كان في الأرض قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون ملائكة يمشون مطمئنين مطمئنين لا نزلنا عليهم لا نزلنا عليهم من السماء من السماء ملاك الرسول ملك الرسول قل كفى بالله شهيدا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم وبيني وبينكم إنه كان
lana li ibadi inna bi ibadi qadiran basira terus wa may yahdillah wa may yahdillah wa huwal muhtad wa may yudlil wa may فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عَلَى وُجُوهِهِمْ مأواهم جهنم مأواهم جهنم كلما خابت كلما خابت زدناهم سعيرا ridnahum sa'ira zalika jazaa'uhum zalika jazaa'uhum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna wa qalu a idza كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقاً جديداً أولم يروا أن الله
أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة لأمسكتم خشية الإنفاق وَكَانَ الْإِنسَانُ قَتُورًا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت
qala laqad alim. Qala laqad alim. Ma anzala haula. Illa rabbus samawati wal ardh. Illa rabbus samawati wal ardh. Basair. Basair. Wa inni la adhunnuk. Wa inni la adhunnuk. Ya Fir'aunu mathbura. Ya Fir'aunu mathbura. فأراد أن يستفزهم. من الأرض. فأغرقناه ومن معه. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض. فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Kita berhenti di situ, insyaAllah. Okay, baik.
Okey, baik. So, hari ini kita nak tengok satu hukum yang berkaitan dengan kita baca. Dengar tak? Dengar? Dengar ke? Dengar. Okey, baik. Iaitu berkenaan dengan hukum ikhlab. Ikhlab tadi banyak kita jumpa tadi. Kita ada baca beberapa tempat ikhlab dalam ayat kita baca tadi. Okay. Sorry, nak tengok tentang berkenaan dengan pecahan ikhlab. Okay. Hukum ikhlab. Okay, hukum ikhlab ni dia berada dalam hukum nun mati atau intan. Tanwinlah. Okay. Okay. So ikhlab berlaku apabila? Okay. Apabila nun mati ataupun huruf yang bertanwin selepas dia ada huruf apa? Ba. Huruf ba. Satu huruf saja, iaitu huruf ba. Okey. Itu sebab dia berlaku. Okay. Sebab berlaku. Okay. Contoh dalam ayat kita baca tadi, contoh dia, bawah tu, wa kullna min ba'dihi libani, wa kullna min ba'dihi, wa kullna min ba'dihi, itu contoh, contoh yang paling hampir. Wa kullna min ba'dihi. Okay. Min ba'dihi. So, kita nampak kat situ ada hukum, ada nun mati. So, lepas ni ada huruf ba. Ini contoh kepada daripada contoh nun matilah. So kalau tanwin dekat mana? Macam ada juga situ. Dekat kita baca baris yang ke 10. Ya ke 10. Ayatim bayyinat. Ayatim bayyinat. Okay. Ayatim bayyinat. Bayyinat. Okay. Ini itu adalah contoh yang berlaku pada tan huruf yang bertanwin. So ayatin tin tanwin selepas dia ada huruf bayyinat. Okay. So dia boleh berlaku sama ada pada nun mati ataupun yang kedua, dia boleh berlaku sama ada pada huruf yang bertanwin. Dua-dua bolehlah. Okey. So yang ini berlaku pada nun mati, yang ini berlaku pada tanwin. Min ba'dihi, nun mati bertemu dengan ba. Ayatim bayyinat, tanwin, ta bertemu dengan huruf
Ba. Okey. Baik, itu dia punya sebab berlaku lah. Baik. Sebab kita tengok bagaimana cara bacaannya. Okey, cara bacaan ikhlas. Okey. Cara bacaan ikhlas ni iaitu kaedah dia yang pertama adalah menukarkan sebutan huruf nun mati itu ataupun tanwin kepada huruf mim. Menukarkan sebutan huruf nun ke tanwin kepada huruf mim. Jadi asal dia bunyi dia min and bunyi dia nun, tapi bila jadi ikhlas, so bunyi dia berubah kepada huruf mim. Okay. Jadi beginilah. Jadi contohan. Min ba'dihi. Min asal dia min ba'dihi. So nun tadi tu kaedah dia kita tukarkan kepada huruf salam. Okay. Nun kita tukar kepada huruf mim. So jadi min ba'di jadi mim ba'di. Ha, gitu. So kaedah dia kita tukarkan nun kepada mim. Jadi bacaannya macam mana? So mesti bunyi mim lah, tidak boleh bunyi nun dah. Asal dia min ba'dihi, min ba'dihi. So bila ikhlas tukar kepada mim terus. Mim, mim ba'dihi, mim ba'dihi. Okay. Plus tambah dengung lah. So bila dengung kita kena panjangkan sikit. Mim ba'dihi. Okay, ayatin bayinat. Okay, ayatin bayinat. Asal dia bunyi dia. Ayatin bayinat. Tin, tin. Nun mati kan? So bila bertemu dengan ba jadi huruf ikhlas daripada ayatin kepada ayatim, ha, tukar kepada mim. Okay, tukar kepada mim. Ayatim bayyinat. Ayatim kena panjangkan sikit sebab ada dia dengung. Okay. Baik, dalam Al-Quran dia punya tanda dia dia ada tanda iaitu pada nun mati dekat situ dia ada mim kecil. Kalau tanwin dia akan ada baris tanwin mim. Lepas tu baris bawah ada mim. So baris depan pun ada mim. Ha. Baik, kenapa ada mim? Tu persoalan dia. Kenapa ada mim? Kerana mim itu menggantikan huruf nun, betul tak? Mim ni bacaan yang menggantikan sebutan huruf nun. Ha, nun yang mati tu. Okay, yang ni clear lah. Yang kalau yang tanwin ni apa kena mengenanya? Ada mim kat situ. Oh, sama juga. Iaitu dalam kalau dalam bacaan tanwin contohnya sin, sin tin, tanwin baris bawah kan. Sin kan asal dia adalah sin baris bawah dengan nun mati, betul tak? Jadi baris yang pertama ni baris huruf yang pertama, baris yang kedua ni adalah mewakili nun mati. Jadi so bila nun mati tukar kepada mim, yang baris yang kedua ni asal dia nun mati, so tukar kepada
mim. Sebab tu dia akan datang dengan baris yang pertama, lepas tu ada mim. Baris ke depan, sama juga. Atas, ke depan, ada mim. Mim yang tanda mim yang digantikan tu adalah sebenarnya mewakili nun mati yang ada dalam tanwin tu. Sebab dalam tanwin kan sebenarnya ada nun mati kan. San, sin, sun, itu ada nun mati. So, yang mim itu menggantikan nun mati yang ada dalam tanwin tu. So, tanda dia jelaslah dalam Quran memang nampak ada mim kecil. Kemudian kita kena bezakan. Ada juga yang keliru. Di antara mim ikhlab dengan satu lagi mim. Siapa tahu? Mim apa satu lagi? Dalam Quran ni dua mim kecil. Okay, satu ikhlab. Satu lagi apa? Yang tanda wakaf. Yang tanda wakaf. Wakaf lazim. Ya, apa beza dia? Ikhlab ni mim dia ke bawah ekor dia. Wakaf lazim mim dia ke tepi. Okay. Nanti beza dia. So, jangan tertukar. Takut nanti dia tiba tertukar kan. Terbaca apa nama? Apa nama tu wakaf tu dibaca ikhlab. Pelik pula kan. Okey, boleh faham tak? InsyaAllah Ustaz. Okay. Ada soalan? Okay. Kemudian cumanya cara bacaan itu, cara bacaan, dia ada sedikit perbahasan kat situ yang saya selalu sebutlah. Iaitu kaedah bacaan dia secara detail sikit. Okay. Iaitu kaedah bacaan ikhlab ni, dia ada dua. Sama ada yang pertama kita rapatkan bibir, yang kedua kita renggangkan bibir. Okay. Sama ada kita rapatkan terus bibir ataupun kita renggangkan bibir kita terus. Contohnya min ba'dihi. Okay. Kedua-dua ni boleh. Boleh kita baca sama ada rapatkan terus ataupun renggang. Kalau rapatkan, mim rapat terus. Rapatkan terus, mim ba'dihi. Mim ba'dihi. So, rapatkan bibir. Maksudnya, bila rapat bibir ni kita sebut huruf mim dengan sempurna. Mim ba'di, mim ba'di, mim ba'di. Kalau renggangkan bibir, ibarat kita sebut huruf mim dengan tidak sempurna. Bila tak sempurna, maknanya kita tak rapatkan habislah. Mim ba'di. Mil, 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 mil. Dia akan bunyi dia tak sempurna. Dia akan bunyi dia seakan-akan kita nak sebut mim. Tapi tak macam mim. Nampak tak? So, seakan-akan kita nak sebut mim. Tapi tidak macam mim. Tadi yang rapat tu, kita sebut mim dengan sempurna. Mim ba'dih. Mim ayatim bayyinat, ayatim bayyinat, ayatim. Kita rapat terus. Tapi yang kedua ni kita renggangkan bibir, kita baca, kita sebut mim tu akan dapat bunyinya tidak sempurna lah. Ayatim bayyinat.
bayyina ayatil bayyina ayatil til til gitu til gitu. Oke. Boleh ya? Kita baca dia sama macam yang mim sabtu tu Ustaz. Kenapa? Kaedah baca dia sama macam mim yang ada sabtu. Mim yang ber? Sabtu. Ber sabtu. Contohnya macam mana? Wajib guna tu sabtu. Wajib guna. Okey, kalau rapatkan bibir, samalah. Bukan sama, lebih kurang. Sebab apa? Sebab? Sebab kita sebut mim tu secara sempurna kan. Jadi kita macam masukkan terus mim tu. Begitulah. Okey, ini rapatkan bibir tu. Im, contoh kan? Im, kan rapat bibir kan? So kalau rapat bibir ni dia lebih kurang samalah macam Kak Ali kata macam wajib lunah tu. Tapi kalau kita renggangkan bibir, dia akan dapat bunyi sebutan mim yang tidak sempurna, samar-samar bunyi dia, nama tu sedikit berbeza dengan sebutan yang rapatkan bibir. Yeah. So, kedua-dua bacaan ini adalah boleh dibaca kerana memang memang ada dalam kitab-kitab sebut bacaan dia antara rapatkan terus ataupun kita renggangkan. Kalau lebih mudah rapatkan bibir lah sebab kita baca secara terus mim ba'di. Tapi kalau yang lebih afdal adalah kita renggangkan bibir sedikit. Mim ba, kerana bacaan ini yang dibaca oleh imam-imam yang terkenal lah di dunia sekarang. Syekh Sudais, Masyari dan sebagainya. Okey, boleh. So kalau kita tengok tadi contoh-contoh yang ada dalam baca ayat kita baca, kita tengok sudah. Okay. Yang pertama kita jumpa tadi dekat ayat ke-90. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Sini ada satu mati bertemu dengan huruf ba. So kalau kita nak rapatkan bibir, yambua. Kalau kita renggangkan, yambuah gitu. Okay. Yang kedua kita jumpa dekat bawah sekali tu ada. Qul kafa bil, kalau yang buah tadi nun mati bertemu dengan ba, nun mati ya. Okay. Yang bawah ni qul kafa billahi shahidan bayni. Syahidan baini, tanwin bertemu dengan huruf ba. Tanwin atas syahid, asalnya syahidan bertemu dengan ba. Syahidan baini, dal baini. Okay. Hujung tu innahu kana bi'ibadihi khabiran khabiran basira, khabiran basira. Sini tanwin dengan huruf ba. Seterusnya pusat sebelah, kita jumpa lagi pada ayat yang ke tadi satu-satu kan. Ayatim bayyinat,
Hayatin bayyinat. Satu. Kemudian kita jumpa dekat bawah itu baris kedua. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'il. So ada empat tempat yang ada contoh iqlab dalam ayat kita tadi. Ustaz, yang cara bacaan tu yang mana lebih afdal? Yang tutup mulut ke atau yang buka mulut? Buka mulut. Renggangkan bibir itu yang lebih afdal. Tapi lebih mudah rapatkan. Maksud mudah dengan afdal, dia dua benda berbeza tu. Bukan bezalah. Maksudnya yang terbaik, dua-dua boleh baca. Cumanya lagi afdal adalah renggangkan. Wa qulna mil. Kalau kita nak nak tahu bacaan yang renggang tu macam mana, kita akan dengar mim tu tidak sempurna sebutannya. Sempurna mim bagaimana? Sempurna mim jelas tutup mulut. Wa qulna mim. Ah, tu sempurna. So kalau yang renggang ni dia akan bunyi mim tak sempurna. Wa qulna mil ba'dihi. Mil gitu. Ah, satu yang afdal eh. Kalau dengar imam-imam baca, so semua dia akan baca, kebanyakan dia akan baca secara renggang lah. Boleh? Boleh, terima kasih Ustaz. Ada soalan lain? Saya tak ada Ustaz. Suka tak ada, kita berhentilah dulu situ. InsyaAllah kita sambung pada minggu hadapan insyaAllah. Balik kampung kan? Ya, insyaAllah. Bila balik? Hari Sabtu kot. Sabtu, Ahad, Isnin lah. Isnin balik lah kan? Isnin ni. Iya. Ustaz nak tanya yang kalau korban tu kan satu bahagian tu sepatutnya untuk satu orang lah kan. Tapi yes, macam dalam Ustaz punya form tu boleh namakan lebih dari satu. Banyak. Tak, sebenarnya itu untuk yang kalau yang lebih pada satu bahagian tu yang letak banyak tu. Oh, okey. Hmm, kalau satu bagian memang satu nama je lah kan? Satu nama je. Okey. Satu nama je, betul. Macam kalau kambing pun sama lah, Ustaz. Satu ekor, satu orang. Satu ekor, satu orang. Tapi sebenarnya, bukannya tak boleh. Eh. Sebenarnya, saya ada baca kitab tu, dia kata boleh je. Kalau satu ekor tu, kongsi-kongsi duit, letak satu ekor. Boleh. Cuma dia jadi apa ni, afdaliat, maksudnya ialah kira macam pahala tu bagi-bagi lah. Bagi-bagi. Kita nak pahala kita sendiri kan. Maksudnya kita banyak lah kan. Itu tujuan apa nama tu, kita berkorban tu. Bukan dia tak boleh langsung. Bukannya haram tak boleh. Tak boleh. Sebab saya ingat tahun lepas ada yang sebuah kambing dia letak 2-3 nama yang daftar masak. Ustaz rujuk kepada tu, dia kata boleh. Tapi dia sudut dia punya afdal itu tidak afdal lah pasal terpaksa pecah dia punya tu. Okey. Nah, sebab saya pun dengar ceramah, dia kata kalau orang tu betul-betul tak mampu tapi dia macam dia nak juga korban, jadi dia boleh share lah macam tu. Boleh. Dia tidak jadi haram lah. Malah kalau baca lah, kalau baca kitab-kitab kan. Sebenarnya kalau orang tak mampu, boleh sembelih. Tapi ni pelik sikit lah. Boleh sembelih ayam. Oh. Jadi pandangan ulama, boleh sembelih ayam. Satu ekor ayam lah Ustaz ya? Boleh sembelih ayam. Pandangan, tapi dia tidak majoriti lah. Dia bukannya, sebab bila majoriti jadi sebagai hukum. Semua setuju. Tapi ni khusus kepada orang yang tak kemampuan, orang miskin ke apa, dia boleh sembelih ayam. Pelik sikit kan, tapi ada pandangan ulama begitu. Tapi daging tu kena bagikan kepada fakir
miskin ada, so tak ada yang wanted ni rule Ustaz. Sebenarnya kalau dia sembelih kan, dia sembelih ayam sebab dia sebenarnya sebab saya tak mampu lah kan. Jadi ayam tu siapa yang miskin? Dia miskin, bagi kat dia balik. Oh, so dia tak baik, tak perlu bagi dekat orang lain lah. Yalah, itu ulama saya baca pandangan dia kata kalau sebab orang miskin nak juga berkorban, betul tak? Dia nak juga berkorban. Jadi ulama saya ingat pandangan apa imam apa tu? Dia sebut kalau nak korban juga dia kata boleh guna ayam. Ayam. Tak nak tanya. Kita buatlah. Yang macam akad tu kan Ustaz? Okey. Akad. So kita kena baca akad tu sebab saya hari kena baca akad bila kita bayar, lepas tu bila kita nak masa hari kurban tu juga ya Ustaz. Akad tu waktu kita daftar tu je. Waktu kita okay. So tak payah tak. Masa hari kurban tu tak payahlah. Tak payah. Tapi Kak Aileen ada satu bahagian dekat ni kan, dekat Malaysia kan? Ya. Malaysia tu kita buat dekat tempat sembelih bahagian Kelang. Masa dia dah contact kot. So boleh pergi tengok, kena tengok sana. Itulah. Dan boleh ambil daging tu. Dia bagi location. Macam daging kurban tu kita boleh dapat, kita korban tu untuk bagi kat orang miskin lah kan, tapi kita pun boleh dapat. Ada bahagian yang kita dapat, yang kita boleh ambil. Oh, kalau untuk satu ekor lembu lah atau kambing. Tidak, satu bahagian pun ada juga bahagian kita. Okay. Sebab satu bahagian saya tak ingatlah berapa kilo, banyak juga. Pasal seekor lembu dia ada dia ada 7 bahagian. So berapa kilo lah? Saya tak ingat lah. 5 ke 6 kilo. Banyak juga. Jadi bahagian dia tu. Sebab kadang-kadang kalau dekat surau tu dia bahagikan ikut sekilo-sekilo. So sekilo tu memang satu bahagian kita punya. Tapi satu bahagian tu dalam 7 ke 8 kilo macam tu. Dia bahagikan ikut sekilo-sekilo. Jadi sekilo-sekilo tu dia tak adalah 7 kilo tu dia bagi kedebuk kat orang. Kira tak apa ramai lah kan. Jadi dia bagi pecah ikut sekilo-sekilo. Jadi banyak lah daging tu. So ada bahagian yang dia bagi kita. Ada bahagian yang orang lain. So kita memang kena ambil. Kita memang boleh ambil bahagian kita. Bukan bahagian lah. Maksudnya daging yang kita. Sebahagian daripada bahagian yang kita buat. Okay. Gitu kan. Okay. Satu lagi orang tu tanya lah. Boleh tak bagi dekat non-Muslim? Tak boleh kan Ustaz? Tak boleh. Kalau saya ada rujuk lah fatwa Selangor, dia orang tak bagi. Tapi saya rujuk fatwa negeri Sabah, dia orang bagi, diharuskan. Sebab mungkin sana lah lebih ramai non-Muslim. Tak tahu. Sana mungkin ramai yang non-Muslim, dan non-Muslim dia banyak yang miskin. Yalah. Jadi fatwa dia orang benarkan untuk bagi apa nama tu daging korban kepada orang bukan Islam. Dia cek Selangor dia orang tak bagi. Dia orang kata tak boleh. Sebab saya dengar kat radio dia kata tak boleh. Tapi kan dia ada exception juga lah Ustaz. Sebab saya tak ingat dah. Sebab dengar sangat banyak kan Ustaz. Sebenarnya bagi tu atas tujuan apa? Purpose of kita bagi tu. Yang pertamanya sebab tu dia tengok konteks yang agak berbeza lah. Kalau di Sabah tu ramai non-Muslim, jadi atas konteks dakwah tu dia bagilah. Dan ramai orang miskin kat sana yang non-Muslim. So kita nak tengok Islam tu cantik, bagus dan apa nama tu memberi perhatian kepada masyarakat. So dia benarkan bagi. Kalau contoh kalau dia buat korban dekat pedalaman tu kan, ramai yang macam orang yang dekat pedalaman tu bukan Islam pun. Jadi dia nampak orang korban tu daging tu dia bagi juga sanalah. Tapi kalau dekat Selangor saya ingat mungkin sebab konteksnya tu orang
Okay, orang orang muka Islam, muka Islam tu saya tak pasti apa sebab dia tak bagi tu. Mungkin dia nak jaga ke apa, wallahu alam lah. Tapi kalau saya lah, kalau saya cenderung kepada bagi. Cenderung kepada, sebab dulu pengalaman saya pernah buat dekat dekat belajar kat UM dulu. Ada terputus Ustaz. Ustaz knocked out. Line dia tak stable kot. Maybe. So Aileen balik mana Aileen? I tak kampung pandan. I stop recording no good. Eh? Kan? Azila, it's still recording. Should we start recording? Yeah, sure.